Alo. Wanyu nti wawe rero ugeze he kweli? Arahaguje ko nabana nyaruka je ntafite kuva kera. Sawa nyaruka kandi handi nakubwiye. Yewe. Washitse kera? Ushobora ko masahuro mu Burundi. Azi gisana menyize ngaha n'ukuri. Ndamanigiye. Kandi ababwiye ikintu kimwe. Ariko oya gusa nese cerewe 5 minutes yonyene minute 5. 5 minutes irazimbye sha. 5 minutes ntizije. So swat. Umva rero sasa nakubwiye. Se tugira ko bana ibintu nyene isaba ko tunyarutse. Mbitisha ko biti. Kandi la pesa twakunda kwizeye. Kibazo kwera. Urarinda we. Ne ntubizi none ni rimwe cyangwa kabiri dukorana idiri. Ivyo we asha. Safi sana ya mpamvu Turinda kubaza. Mpamvu namondera hano kaiwe. Ndagufitiye. Hari umudada. Udada gutya rubyibushe. Akuna nawo mutipe gutya yagangutse. Voila ndamubona. Tipe umenga ruratera umenga rukina makarate. Safi janye nakine karate. Ikintu shaka ukora kantu buryo ugira separation. Ugize ngwi. Ntibahebeye kuguma bakundana. Ibyo ushaka. Mani kandi ibintu byo byihuta. Zani pesa. Zana amafaranga. Zani inzege. Mani turavugana. None. Ejo ho bukera. Sange. We zani inzege. Akudensa 50,000 munyene. Biti yangu ejo. Safi shana kuhijana n'itanu kandi mbonye umuti wawe ukoze. We zana yufisi. Sindana yaraba no kunayaraba. Ndakwizeye. Mbone babaye uku. Ndakwizeye we ntudeko. Jya mutipe ndamukeneye ejo. Abandi chikwije. Sawa. Safi. We namba yanje rayisi. We fresh. Karibu. Hodi. Karibu. Mura. Ni sawa. Ni sawa. Karibu kama. Mahoro. Mahoro, ni sawa. Mega nunezerewe. Ndanezerewe nuko nyene. Ni sawa na. Ni sawa kweli. Ego ndababona. Namwe muri amahoro. Twe turashima. Benda kubaza. Abantu bari. Ya siho bari. Hari tewe kubusa n'abahunda. Ndumva ni sawa. Urumva. Mubone nje ntwenga gucyashya. Hari ikintu kimwe cyakizanye. Iki. Nurikuzana? Ikintu kinzanye burya hakiri. Na mahoro bantuze n'ukuri. Samahoro. Ngo namahoro ngaha ibintu byo mwiyisi. Byo mwiyisi birayoboye kweli. Nibikino nega muntu. Ngira bikubwira neza. Unyegere? Yego, ngenda kubwira. Yesu! None na mahoro bantuze. Oya prema na mahoro. Oya nshaka gutekana na mahoro n'ukuri na mahoro meza ahubwo nshaka gufasha. Sawa mbarira kumva byabi. Umva Niba ndabishobora. Urabishoboye gose. Nabandi murambona bibakorera. Ibintu korera abandi. Neza kweli no kuri. Nibihe. Reka wenda gutumbereye kubera nzira umukozi w'Imana. Yego twaraheza giwe. Murambona usengera abantu bagakira indwara zitandukanye. Ryari naciye hajya mbona usengeye ikimuga. Cyo kimuga mbona kirabohotse. Yarizeye hama Imana nayo irakora. Urumva rero ndakubwira ikintu cyafise ikintu maranye iminsi. Yamba barandotse, yamba bagize iki? Je sinzi. Nigiki gahe uco kiye. Iyumvire vere. Sha Imana irashoboye kwe. Turasenga Imana irashoboye iragufasha wewe. Ico ubwo runtu. Nkwere kiratungira. Kigatungira. Mbere nkubu oya kusanze tungira. Urabona Yesu. Makuru tewe. Oya cyatse kukwereka. Yari wanje guta. Kiratungira. Nkumva yeremerewe nawe ukuntu mugabo ahantu cyatanguye kumfatira ngaha mu kuguru ngaha urabona ngaha cyatanguye kumfatira ngaha mu kuguru kikadugasha ngane nukuri no kugira nshike ngaha hagira ntubone nje ndatwenga hajya habaye ibanga kubera nayinzi konje ku mukozi w'Imana urabona gifatira urabona ngaha aha mwita ku ngaha aha nyine niho gifatira ndavyumva ngaha aha nyine ngaha gusa ngaha gusumenga ntibiboneka neza urabona ugize gutya ukazana ngaha gifatira ngaha Yesu urabona hanyuma kikaca gitungira neza ngaha kigatungira ino gutya oya umviriza ngaha byariho kwari kwaratuze no ngaha kwita nuwo shora kuma dufate akagira nkuko urabona agize n'akabizo gutyo hewe
yaba ari ingorane cyaba ari ikibazo reka ntunze we nihata harageze n'igihe byariho hariho umuntu naguma niyumvira ikintu kimwe nkiyumvira ati none ese nk'igihe hoho byoshika dufate nk'ubu uri nk'umukobwa hengenda kwere dufate nk'ubu uri nk'umukobwa nkavuga ati reka bahasi nkwereke ikintu kibi nkavuga ati reka ujya mukobwa nk'ubu ndamuterure maze kumuterura ndamujyamitse nkaca mvuga ati none nk'ubu ciye hinge kwanza tuyipratika oya si ugupratika ko mutera ukwereka gusa ukungene vyogera urahenze urabona nkuko tango bai kwanza utaje kumbwira halo ni sawa nzi neza gusha hewe nagomba ndagusaba ikintu sha nyambo kundi ujya mushare wawe nyene ugenda kumuraba muhewa genda kuraba ibintu barimwo cawumiko ndabwiye nk'umugenzi sawa aja nyene na wa mutipa wa mugenzi wawe kama ni madudu ya ni ibintu barimwo n'ingorane genda urabibwira ikiyo yes hanyuma nkaca niyumva ati none nk'ubu nciye ngira dufate nk'ubu dufate nk'umuntu agacaza ngo ngenda gusoma neza nk'uko oya ntanakira wowe yumviriza indaya mbaya yesu we oya sinemera c'est toi wewe oya chérie ivyo ni biki oya frère sindavyumva we nta nakimwe tuvugana wewe ntumugenzi wanje oya banze wumvirize kubisanzwe ibisha chérie uyu ni biki urabizi chérie wiyumviriza oyumviriza reka hinge baze oya umviriza we ngenda muhamagare na wa wundi wumviriza utavuga kwe nta kibazo na kimwe urasi nta kibazo Chérie agenda musengera n'ukuri ndakwigiza ubwo wari kuri musengera Chérie kanye sawa aragwaye aragwaye yakaranye kanye ningana kwa shikira ndiko musengera acha kujamako narakukoye mama wawe yakumpaye regaje nawe tukabana yakumpaye Chérie baba renda gusaba oya iki ni giki sije nakikwambitse ngo mariage ahubwo wesanze uri maraya Yesu yakunti uragiye oya se n'ukuri garuka ndagusabye nyumviriza ndagusabye se garuka ndagusabye Chérie ndagusabye Chérie babarira basi ndafuka ibintu mbonye ndakwingiza mariage ibagirwa mariage Chérie oya garuka Chérie n'ukuri ndagusabye garuka man arameje n'ukuri kwa Mungu mana ndagowe ngirika abavyeyi mana ndakwiguza n'ibiki yongera mana yanje hewe yongera ubusa n'ibiki reka Chérie ago ndakugeresha haguruka wa Mungu arampevye umweko kuza kuza ndagowe hago ndakubwira reka ndagusengeresha ujya mugabagaruka ego shani kuri wo mfashe imana imugarukane dusenge mwami Yesu Kristo mwami wo mwijuru turi ngaha tugabasavyi bawe mana ndasenga uyu mukobwa mwami Yesu Kristo umugirire neza mana turi abantu batacanye mana turi abantu babi mana turimbwa ugize ngwi Yesu Kristo turi nguge Yesu mana turi miserebanyi ugize ngwi ko turi yarara turi ngende mana yo dusaba dutumve mana twumve mwami Yesu ndakwinginze turi bantu turi bihori turi bihori ivyo bintu mwego muravuga n'ibiki wewe ako tuko turasenga reka none iyo wewe urabizi ibintu byawe none ivyo bintu vyo kuba iyo mana usenga iyo mana uriko urasenga uri umwanda urimbwa yo kumva gute none urazi ngene bete ndumunyabyaha ivyo nashatse none uri ufise imana urabimbwa ukaba ingurube ngo ibote none siko ndasenga ivyo bintu mubikura he ko dusenga twebwe none ivyo bintu yakarase uri umwana w'Imana uri umuntu akomeye cyane ngo muri bihora dore oyaye ijambo ry'Imana suko rivuga umviriza iyo wamaze kuba umwana w'Imana ubu umuntu akomeye cyane uravyumva
ntabwo uburuta ivyo bintu byose wiyumviye muri ngoro za mwe muyira mugisenga mwiyatura kw'ibibi nta kintu muzoronka nza musenga neza niho muzishura umviriza ijambo ry'Imana rivuga abantu banje bishwe no kutamenya nico gituma basenga ntibumvigwe mwe mugisenga uko nta kintu kimwe muzokura ku Mana sivyo ntavyo mpamvu ndagiye ndabibabwiye Mana we genda sha